مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غنطاميو لا بارتي كي رابور افيك لا جينيتيك منديليان، لا بارتي الثاني اللي عندها علاقه بالو دي هيبريديزم. ديجا تريتينا لو مونو هيبريديزم، قلنا سي ليتود لا ترانسميسيون دان سول كاركتير كي بو اتر كودي بار ان او بليزيور جين. وفي لو كا الثاني دابا اللي غنطاميو دابا هو لو كا ديال دي هيبريديزم، يعني ليتود ديال لا ترانسميسيون دو دو كاركتير هيريديتير كي بوف اتر كودي بار دو او بليزيور جين. D'accord. Donc avant d'entamer la partie, غندوي على واحد دي نوسيون qu'il faut les يعني la plupart des élèves qui ont des difficultés باش يكومباريو ما بيناتهم. D'accord. Déjà traitena les différents types de croisements. غنبدا معاكم من الاول وغنبقاو غادي يعني croisement باش ما نبقاوش نلقاو des difficultés par la suite. Donc le premier croisement qu'on va l'entamer هو le croisement qu'on voyait ici, c'est le croisement parental. Ça veut dire qu'il concerne seulement les parents. D'accord. Donc le croisement parental, le but ديالو c'est d'avoir un individu qui est hybride. يعني واحد l'individu اللي غيخرج ليا في F1 غيكون hybride. D'accord. واحد l'individu qui est hybride. باش كنسميو هاد لو sorte de croisement c'est l'hybridation. يعني شنو هي ça veut dire l'hybridation ou bien hybride, individu hybride, c'est lorsqu'on effectue un croisement entre deux individus de lignée pure, forcément de lignée pure, et on obtient un individu qui est dont le génotype ديالو هو hétérozygote. D'accord. هذا كنسميو individu hybride. هذا هو le premier croisement كنسميو croisement parental, يعني l'hybridation. Deuxième croisement اللي كتلقاو فيه des difficultés هو le croisement réciproque ou bien inverse. حتى هو بما انني بديت لكم بهذا الكروازمون غنلقى فيه حتى هو نفسه. دونك انا ملي كنسالي هذا لو برومي كروازمون بارفوا كيجبدوا لك هذا لو تيب دو كروازمون. سا فو دير كنكروازيو واحد دو بارون، داكور، وفي لا جينيراسيون F1 on obtient un individu qui est hybride. D'accord. وكنلقاو لو بلو سوفون homogène. ولكن parfois كيقول لك on va refaire le même croisement. ولكن غنهزو هاد لي بارون sachant par exemple هذا هو لو مال وهذه لا فيميل، غناخدو واحد لو كاركتير par exemple ديال لا كولوراسيون دي زيو، هذا غنعطيها بلون وهذا غنعطيه لو روج. باش زعما لو مال غنعطيوه لو بلون ولا فيميل غنعطيوه لو روج. Qu'est-ce que ça veut dire un croisement réciproque? Ça veut dire un croisement d'où on va faire un échange d'apparence entre les deux sexes. Ça veut dire غناخدو دي بارون اخرين يعني عندهم les apparences qui sont opposées. يعني غناخدو les mêmes parents P0 و P0. هذا غنخليوه مال، غناخدو فيميل. هادو سون دو لينيي بيور خاصكم تعرفوا هادشي. ولكن او ليو دو ميتر بلون هنا غنحطو لو روج وهنا غنحطو لو بلون. ولو ريزولتا كون فا اوبتونير هي 50%. D'accord. 50% يعني بما ان هادي بلون. D'accord. La femelle transmet avec l'allèle responsable de son apparence, il va le transmettre à qui? À son fils. Donc le mâle غالبا غيكون blanc و la fille غتاخد l'apparence من le père ديالها، donc غتكون rouge. هاد les résultats ils peuvent conclure ou là donner comme conclusion que ان هاد le caractère est lié au sexe. D'accord. يعني le but de croisement réciproque est de savoir بأن هذا le caractère est-ce qu'il est lié au sexe ou pas. صافي درنا غير sorte d'échange. ولكن تصوروا معايا درنا هذا l'échange ولكن عطاونا les mêmes résultats que F1. Ça veut dire بأن هذا le caractère n'est pas lié au sexe. يعني من الآخر يعني واخا تقول لي كنديروا ليتود ديال دي هيبريديزم وبيان مونو هيبريديزم، لا لقيتي في شي اكزرسيس باننا درنا واحد كروازمون ريسيبروك، درنا غير واحد ليشونج d'apparence entre les deux sexes، اوتوماتيكمون غتشوف لي ريزولتا عطاك 50% غتقول lié au sexe. ولكن فيت اتونسيون بارفوا كيعطيوكم واحد الكروازمون انتر F1 et un parent double récessif اللي كنسميوه كروازمون تيست وكيعطينا 50%. Faites attention, on a croisé F1 avec l'un des parents qui est double récessif. On a croisé deux parents. On donne l'échange. On a 50%. Yani, faites attention. On a appelé ça comme sorte de concept. Donc, c'est ce qui concerne les croisements. D'abord, on va aller à l'autre. On va aller à la parentale. On va aller à Faites attention d'ailleurs. عندك سيدي les deux types de croisement. عندك le croisement اش؟ عندنا واحد الكروازمون كنسمعوه هو le croisement test.
داكور وكاين واحد الكروازمون اخر كيتسمى لو كروازمون روتور. غنمشي معكم حاجه بحاجه. هذا كيتسمى اون اونغلي تيست كروس، ولكن هذا هو كيتسمى لو باك كروس. عنده واحد السميه اخرى كتسمى لو ريترو كروازمون. ولكن شنو هي لا ديفيرونس اونتر لي دو؟ اول حاجه كاين واحد لو بوين كومان ان هذا كنديرو اف 1 كنكروازيو مع واحد دوبل ريسيسيف، وهذا حتى هو اف 1 مع واحد دوبل ريسيسيف. صافي دابا انا غنجيكم بنادم اللي كيتلفوا كيقول لي شنو هو الفرق ما بين هاد لي دو. راه على حساب لو كا، على حساب ليتود ديال واحد لونسومبل دو كاركتير. دابا انا اللي درت ليتود دان سول كاركتير يعني كندوي على لو مونو هيبريديزم، كندوي على لو مونو هيبريديزم. لو تيست كروس شنو هو لو رول ديالو في لو مونو هيبريديزم؟ كما قلتها لكم لوطخ فوا اي دو ديتيرميني لو جينوتيب، ديتيرميني لو جينوتيب ديال هذوك لو فينوتيب دومينون اللي هو اف 1. بغينا نعرفوا واش هوموزيغوت ولا هيتيروزيغوت. لا عطانا الريزولتا 50% غنقولوا راه هيتيروزيغوت، لا عطانا 100% غنعرفوه راه هوموزيغوت. دابا سي كلير وغالبا كيكون هيتيروزيغوت. هذا هو لو رول ديال تيست كروس في المونو هيبريديزم. ولكن عارفين كنسمعوا تيست كروس في الديبريديزم. انا غنجي لكم دابا لو ديبريديزم، عقلوا عليها مزيان. دي هيبريديزم شنو هو لو رول ديالو في لو ديبريديزم؟ راه لو تيست كروس في الديبريديزم هو لو باك كروس، سافو لو كروازمون روتور. اننا غنهزو واحد لانديفيدو غنهزو اف 1 وغنكروازيو مع واحد لانديفيدو كي دوبل ريسيسيف، يعني واحد لان دي بارون كي ريسيسيف. يعني هنايا لو باك كروس، باك كروس كوم ديفينيسيون نتوما كتقراو، يعني الا شفتوا لي زيكزامان ناسيونال القدام ديال 2009 2010 2008 غتلاحظوا بانهم ديما في لوكا ديال ديبريديز كيدوي لكم على لو باك كروس. ولكن ما حد لي يعني القضيه غادي كتزاد يعني في هاد البيريود اللي ولات من 2000 تقريبا 2014 جوسكا ماتنون ما بقاوش كيقولوا هاد لو باك كروس، كيوليو كيقولوا بلاصتو لو تيست كروس، كيعتبروه هو لو تيست كروس. ولكن لو تيست كروس عارفين حنا كوم ديفينيسيون لو بوت ديالو هو ديتيرميني لو جينوتيب ديال الفينوتيب دومينو اللي هو اف 1. هاد لو كا في المونو هيبريديزم. ولكن في الديبريديزم عنده واحد لو رول اخر اللي هو اش، هو ديتيرميني si les deux caractères واش indépendants ou là les gènes sont liés. هذا هو لو تيست كروس في الديبريديزم، يعني هو لو باك كروس. تيست كروس هو لو باك كروس في الديبريديزم. يعني ما تبغي تعطي كوم سورت دانتربريتاسيون في لي زيكزارسيس غتقول لي يساجي دان تيست كروس اونتر بارونتيز لو باك كروس. لا كنتي كدوي على لو ديبريديزم. ولكن لا كنتي كدير ليتود دان سول كاركتير في المونو يعني كوم سورت دو مونو هيبريديزم خاص تقول لي بان بغينا لو بوت ديالنا هو نحدو غير لو جينوتيب ديال هاد لو فينوتيب دومينو كي اف 1. دابا سي كلير. نتمنى ان هاد البارتي صافي تفيكسا في الراس، يعني بنادم ما يبقاش يتلف. وهادي سورت دو تيرم بارفوا حنا بارفوا كنسمعوا كروازمون دو كونترول، داكور؟ يعني شوفوا السميات كيتبدلوا. راه هو لو تيست هنا غير كرو كروازمون، راه هو لو باك كروس، راه بحال غير عقلوا على امتى كنخدموا بهادي وامتى كنخدموا بهادي. سي كلير. دونك هادو هما لي سورت دو كروازمون اللي درتو لهم ليتود pendant cette année بالنسبه للدوزيام اني باكالور اوبسيون انترناسيونال. دونك دابا اون فا اونتامي لو ديبريديزم. خاصنا نفهموا شنو هو لو ديبريديزم. قلنا كاينين دو كا، سوا لي دو كاركتير يكونوا انديبوندون او بيان يكونوا ليي. ولكن فورسيمون ما كندوي على لانديبوندون، غير هادوك لي دو كاركتير غيكونوا مفرقين. ولكن يقدر واحد يكون غونوزوم سافو دير ليي او سيكس، ولا يقدر يكون اوتوزوم سافو دير يعني عادي سيباري ما عندوش علاقه بلو سيكس نون سيكسيو، بحال لي كروموزوم 2 3 4 انسي دو سويت. والاخر غيكون كروموزوم اكس او بيان ايغريك. غيقول لي واحد لا راه ما كتبورتيش، هو راه سي راه كا يقدر يبورتي واحد سورت دو جين. ولكن نتوما كديروش ليه ليتود بوندون سيت اني سي سا ميو دو لو نيغليجي. ديما اعتبر غير لو كروموزوم اكس هو اللي كيبورت لي جين. دونك دابا نونطاميو لو بروميير كا هو لو كا ديال لانديبوندون، d'accord? يعني les cas, يعني les cas normaux que vous les connaissez. Donc, غناخدو واحد ليكزومبل ديال لي غرين شي لي بتي بوا. هاد لي بوا خدم عليهم مانديل، مورغان خدم على لي دروزوفيل. دونك درنا كروازمون انتر دو تيب دو غرين. عندك لي غرين اغريدي اي فيرت، عندنا ليتود دو كاركتير لا فورم ديال لي غرين اي اوسي لا كولور، مع واحد السوش بيور دو بوا اغرين ليس اي جون. Pour la génération F1, on a obtenu quoi? On a obtenu des graines lisses et jaunes. Dis-moi le premier croisement, sans nos trois informations. Le nombre de caractères, la première loi de Mendel, si elle a été vérifiée ou pas.
d'accord, c'est F1 homogène et les parents de lignée pure, ça veut dire la première loi de Mendel sera appliquée. Et la troisième des choses, il y a la dominance ou la récessivité. Dans ce cas, le caractère lisse et jaune est le dominant. Ça fait que le caractère des graines lisses et jaunes est le plus dominant par rapport aux rides vertes qui sont récessifs. C'est clair? D'un premier côté. Si on effectue le croisement réciproque, les deux parents sont de lignée pure, on va voir, il y a les sortes de résultats 50%, 50%, liés au sexe. Là, les mêmes résultats, ça veut dire qu'ils ne sont pas liés au sexe. C'est clair? Donc, on va passer au deuxième croisement, ça veut dire une sorte d'autofécondation. Le terme déjà, je l'ai déjà mentionné au cours des exercices sur Instagram. Donc, l'autofécondation, qui est la plante, on dit l'autofécondation rasa. L'autofécondation. Le terme de l'autofécondation, ça veut dire F1, il va faire une autofécondation pour soi-même, une sorte de croisement. Donc, l'individu hybride, on sait déjà, d'après les parents, on m'a dit que l'individu hybride, à graines lisses et jaunes, on a vu qu'il est hétérozygote. Il nous a donné comme résultat, comme vous voyez, une sorte de nombre, en pourcentage, d'accord? On va obtenir environ 180, la plus abondante, 20, 60 pour les deux cas de graines ridées et jaunes, graines lisses et vertes, graines ridées et vertes, graines lisses et jaunes. Donc, c'est comme vous voyez que les deux caractères qui sont dominants, la dominance complète, le nombre de par rapport aux récessifs qui ont le nombre قليل بزاف ولكن هذاك اللي كيكون une sorte ديال واحد لا ريسيسيفيتي كيكون واحد لي فينوتيب كي سون ريكومبيني كي فيان داباريتر كنلاحظوا بانهم عندهم واحد لا فالور نقدروا بلوز او موان امبورطونت qui correspond ici à 60%. Lorsqu'on va effectuer l'échiquier de croisement, on va trouver d'environ le nombre total c'est de 16 cases, d'accord, dont les caractères dominants vont représenter 9 sur 16. Donc les recombinés ils vont représenter 3 sur 16, 3 sur 16, d'accord, bien 3 sur 16, 3 sur 16. Et la dernière elle va représenter seulement 1 sur 16. D'accord, c'est clair? Donc, d'un premier temps, le cas, il s'agit de que les deux caractères sont forcément indépendants. D'accord? Donc, on est croisé F1 avec F1, c'est une sorte d'autofécondation. Si on va faire une sorte de croisement entre F1 et l'un des parents, donc ça veut dire une sorte de croisement retour ou bien test cross, on va obtenir comme résultat un quart, un quart, un quart, un quart. C'est clair? Pour le cas des gènes qui sont indépendants. C'est clair? Et dans le cas des gènes indépendants, la troisième loi de Mendel qui est la ségrégation, ça veut dire la ségrégation indépendante des allèles ou bien des gamètes, là, il sera appliqué. Qu'est-ce que tu veux dire? Les allèles ils seront répartis d'une façon aléatoire. C'est clair? Il y a une sorte de brassage qui est interchromosomique. C'est clair? Donc, c'est ce qui concerne le cas des gènes qui sont indépendants. On va passer maintenant au deuxième cas. Il y a le cas des gènes qui sont liés. Donc, on donne l'étude à deux types de drosophiles. L'étude des drosophiles ayant deux caractères. Il y a la longueur des ailes et aussi la coloration des yeux. Comme vous voyez, on a les ailes longues et les yeux rouges et les ailes vestigiales et les yeux pourpres. D'accord? Attendez comme sorte de résultat les ailes longues et les yeux rouges. Comme on a dit tout à l'heure, le nombre des caractères d'hybridisme. La première loi de Mendel comme le résultat le présente 100% homogène. Donc la première loi de Mendel a été appliquée tant que les parents sont de lignée pure. Et la dominance les ailes longues et les yeux rouges. Donc si on a fait un croisement réciproque, aucun des résultats qui correspond à 50%, 50%, on va dire que les deux caractères sont liés au sexe. J'ai décidé de donner une sorte de croisement entre quoi? J'ai donner les ailes longues et les yeux rouges ou les ailes vestigiales et les yeux pourpres. Donc comme vous voyez هنا هذه la génération F1 ولكن هنا ما قالوش لك هنا واش croisena F1 مع واحد double récessif ou bien درنا croisement réciproque. C'est clair? Donc انا dans la plupart des cas كيقول لك هذاك les ailes longues et les yeux rouges غيكون forcément F1. C'est clair? croisena مع واحد double récessif. يعني il s'agit d'un croisement retour ou bien croisement test. عطانا comme sorte de résultat 50% 50%. Comme vous voyez comme sorte de résultat كنلاحظوا بان هاد les résultats ماشي ديال le croisement réciproque, هذا F1, je le répète plusieurs fois, c'est-à-dire la deuxième génération,
ماشي لا بروميير جينيراسيون. سي باش نميزو ما بيناتهم باش ما تبقاوش تلفوا في هذه القضيه، يعني لا عطاك كروزمون ريسيبروك ديما غتبقى في لا جينيراسيون اف 1، ديما كتبقى غير الفوق، يعني زينا غير لو ميم كروزمون عدنا وغير درنا لي زيشونج دابارونس. هنايا كنلاحظوا بان راه عندنا جينيراسيون 2 ثانيه، دونك درنا كروزمون بين اف 1 et l'un des parents عطانا كوم سورت دو ريزولتا 50% 50%. هنا on peut conclure que هاد les résultats ne sont pas يعني ne correspondent pas à un quart. Ça veut dire هذاك الشيء اللي كتقول لنا la troisième loi de Mendel n'a pas été appliquée، حيت عندنا 50% et comme vous voyez ce sont des apparences qui sont bien phénotypes qui sont parentaux, donc on peut conclure que il s'agit de que les deux gènes sont liés. ولكن quelle sorte de liaison? C'est une liaison qui est absolue. Ça veut dire qu'il n'y a pas de crossover. ما كاينش crossover مرة. صافي؟ يعني ما عندناش واحد لو سورت دو براساج انترا كروموزوميك، يعني كاين لابسونس ديالو ما كاينش. كون وقع غيعطينا دوطخ بروبورسيون. سي كلير؟ دونك عقلوا عليها مزيان. ملي كيعطيوك 50% عرف شوفوا ولاحظ بان هاد لي فينوتيب الا كانوا غير بارونتو، عرف بان سي لو كا دي جين كي سون ليي d'une façon quoi absolue. Ça veut dire on a le terme جديد اللي هو le linkage absolu، هو la liaison absolue. C'est clair? Donc on va passer à autre chose. قال لكم خاصكم تعرفوا واحد l'information بان الكروسينوفر ما كيوقعش عند الدروزوفيل مال، سورتو في لو كا ديال لا ليزون او سكس ما كيوقعش عنده بمره. صافي عقلوا عليها في لو كا ديال ليزون او سكس الدروزوفيل مال يعني ما عمره ما كيكون عنده كروسينوفر. Donc on va passer deuxième exemple ديال le cas des gènes qui sont liés. هنا عطاني représentant dans la deuxième génération 4 ديال لي phénotypes، 2 parentales 2 recombinés باش كنعرفوهم كيوقع لنا واحد لو براساج intrachromosomique. Ça veut dire يعني كان واحد لا بريسونس ديال يعني كروسينوفر، وقع لنا لو كروسينوفر في هذا لو كا سو كي ابوتي على لاباريسيون ديال هذوك لي phénotypes recombinés. ولكن عندنا 2 parentaux، ولكن حنا d'après la comparaison on remarque que les phénotypes parentaux sont supérieurs par rapport aux phénotypes recombinés. Dans ce cas, les équations, les proportions, ça veut dire se diffèrent par rapport aux proportions attendues, les 1 quart. Donc la troisième de loi de Mendel n'a pas été appliquée. Dima, la troisième loi de Mendel ne s'applique pas dans le cas des gènes qui sont liés. Qui est appliquée seulement dans le cas des gènes qui sont indépendants. C'est clair? Donc, faites le cas, d'après les résultats obtenus, donc, le type de liaison, c'est une liaison relative. Ça veut dire un linkage qui est relatif partiel. Ça veut dire le crossover. C'est clair? Des informations qui sont utiles pour vous. Alors, l'information, ce sont des cas qui sont très simples. وكتابليكيها صافي. ولكن انت خاصك تقلب على دي كا كي سون يعني لي كا بارتيكولير او بيان يعني كي غار لي كا كي سون غار تلك السورت ملي كيكون عندي مثلا لي دو كاركتير واحد لو كا ديال جين ليتال والاخر كودومينونس. انا نعطيكم واحد لانديس باش تعقلوا على ديما في لو كا ديال ديبريديز اللي جيتو تحسب لي بورسونتاج ولقيتي باغ اكزومبل 3 sur 8 باغ اكزومبل ولا 1 sur 6 يعني هاد لي سورت دو شونجمون، عرف راه غتكون عندك لو كا ديال جين ليتال. حيت علاش هذيك لا ريدكسيون ديال لو نومبر يعني غير وقع لك غير واحد النقص في هذاك لو نومبر، عرف راه عندك واحد لو جين ليتال تما. وهذا الشيء امتى غتكون يعني غتتاكد منه هو في لي شيكيو دو كروازمون من غتجي تكون تحسب لو نومبر غتلقى بانك خاصك تنقص شي حاجه. دونك هنا كندوي على لو كا ديال لو جين ليتال غالبا، وهذا الشيء غنخدموا عليه في الانستغرام بروشينمون ان شاء الله. داكور نشوفوا واش باقي لنا شي حاجه اخرى. باقي لنا لا ديستانس. La distance, c'est quelque chose qui est plus simple. On va effectuer seulement quoi? On va prendre le nombre des recombinés et on va le diviser sur le total des phénotypes parentaux et recombinés fois 100. En pourcentage. On sait déjà que un pourcentage correspond à 1 centimorgan. D'accord, si vous avez la valeur de 10%, ça correspond à 10 centimorgans. On va dire la carte factorielle comme vous le voyez ici. D'accord? Ici, c'est une chose qui est très très simple. D'accord? C'est bon. Donc, merci pour votre attention. À la prochaine.